Assalamu alaikum. Menin familiyam Dushetova bolsun. 62 jasaman hazır. Men osu kompaniyaga özümün densaulugum sebeple kelip kaldım. Menin ayağım jürgüzbe kaldı. Dizem aurup doktorlarga köründüm. Mağan diagnozun artroz dep berdi. Köp doktorlarga bardım. Barlık жерлерге бармаган жерим қамады. Ен кейінде осы маған мақсат етті өзімнің достым. Осы мақсат бергенде осы мақсатты іше басладым. Аяқым жақсы, тәуір болдым. Әзір сондай-ақ сол аяғым тәуір болғаннан кейін өзімнің бір қанша ауруларым, кеселдіктерімнен тәуір болғанды өзім сездім. Бірінші зоб кеселдігім бар еді кішкентай уағымнан басылып. Ондан қаса давлением, сахарым, екінші тип сахар едім. Сахарым жүзе жақсы болды. Қазір тәуір мен 3 айдан больницада жатып шығатын едім, емленіп шығатын едім. Қазір 1 жылдан асты еш больницаға барған жоқпын, шипакерге көрінген жоқпын. Жүзе жақсымын қазір. Енді мына межікпейді 1 жылдан бері ішіп кетіппін. Екінші проектінде топ борысты қолланып атыппан әзір нетіп, міне, екінші проекттегі Root Life деп өзімнің шаңарағым менен бірге ішіп атырпыз бәріміз. Бұл мақсулатқа жүді сенім мол, себебі күйімде, жүрегінде сондай-ақ операция болды. Үш жерінен жаңағы операция болып, міне, бейжіптен кейін Root Life-ті біздер ішіп басладық. Жүді жақсы результат алдық. Сонда емлеу қаналарға бармадық, әзір жақсы, денсаулығымызды жақсы сезіп кетіппіз. Соның үшін де мен бұл мақсулатты осы Қарақалпақстан еліне алып келген Рупат Мақсетбаевшыға, Гүлзар Ешмұратоваға, спонсорымыз болған Діларам Арженязоваға жүді міннеттармын, Құдайға мың қатлы шүкірмен. Сонда осы мақсулатты біздерге жеткеріп берген президентіміз Лилия Николаевичқа, вице-президентіміз Нигара Еркеноваға міннеттармын. Құдайым барлық уақытта осы біздердің денсаулығымызға сондай сауаплы істерді істеп атырған әмме инсанларға мен міннеттаршылығымды білдіремін.